Hello everybody, welcome to my YouTube channel. My name is Lungani. If you are here, of course you wanted to be here. Today I'm gonna be doing a cover of Atandwe, the famous Gwijo that the girl Mbalenhle did. So I'm gonna try and attempt to sing it. So I'm gonna try and sing it in different pitches and see what I can do with it. Let's go. Kusasa ndiyahamba athande sizofonelana nguwe ingqondo yami kuwe bazophela abantu kuwe ingqondo yami kuwe bazophela abantu. Let's try a much lower. Kusasa ndiyahamba athandwe sizofonelana kuwe ingqondo yami kuwe bazophela abantu kuwe ingqondo yami kuwe bazophela abantu. Let's try it there. High, a much higher, like higher pitch. Kusasa ndiyahamba athandwe sizofonelana kuwe ingqondo yami kuwe bazophela abantu kuwe ingqondo yami kuwe bazophela abantu. For sure people are like, who's this nigga? He's making noise. But nonetheless, I don't care about them. I'm joking, I'm kidding. Which, let's go lower. Kusasa ndiyahamba athandwe sizofonelana kuwe ingqondo yami kuwe bazophela abantu kuwe ingqondo yami kuwe bazophela abantu. There's that part that she sings, or where everybody comes in and everyone sings. She goes, hamba wena, hamba, hamba wena, hamba, hamba wena, hamba, hamba wena, hamba. Kusasa ndiyahamba athandwe sizofonelana nguwe ingqondo yami kuwe bazophela abantu ebathi hamba wena hamba hamba wena hamba. Hey, it's ebathi hamba wena hamba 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 wena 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 hamba. Mina ndibawela hey ukuhlala la hey hey amma e etlengaka amma e etlengaka kama etlengaka. I'm probably going to the left, but we were singing Athandwe. I think that's it. I mean, I just wanted to come here and sing. I know I don't know how to sing, but kuthiwa if you don't give yourself an opportunity to try things out, uzosala, uzoshiyeka emva. Abantu bazawuhamba baye phambili, wena ushiyeke ngasemva usalila, usakhala, Usacomplained, usakhononda, uthetha ngezinto abanye abantu bebemuva ngelo xesha, behamba besiya phambili, beqhubeleka ngobomi babo. Wena usoloko umile, umane ucingana nokuba abantu bazawuthini, abantu bazawuthini, abantu basoloko bethetha, abantu basoloko bethetha. Nangoku ukhona umntu ozawuthetha kwii-comments, ndiyayazi nguwe, usazawuthetha nakwii-comments, kodwa mna ndithi andinandaba, andinangxaki, andikhathali. Loo nto iyandinceda. Okay, that's it for today's video. I know I went left, but it doesn't matter. See you on the next video. Please subscribe and like.